hidung tersumbat, kepala, demam. Sudah berapa lama apakah bapaknya memiliki alergi obat tersebut? Baik. Saya merekomendasikan obat Alpinas. Obat ini digunakan untuk meredakan hidung tersumbat, mengencerkan infus supaya tidak keluar, sekaligus melembabkan hidung yang kering. Untuk penggunaannya, semprotkan 2 semprot ke dalam tiap lubang hidung 2 kali sehari, pagi dan sore hari. Untuk cara pemakaiannya, posisikan kepala tegak lurus, letakkan ujung hidung semprotan dalam lubang hidung tanpa menyumbat lubang hidung seluruhnya. Selama setiap pemberian, pasien harus menundukkan kepalanya sedikit ke depan, hirup dengan cepat sambil memencet botol. Untuk cara penyimpanannya, simpan di tempat sejuk dan sering, terlindung dari cahaya matahari. Untuk efek sampingnya, rasa terbakar, tersengal, bersin atau bertambahnya infus. Sebagai tambahannya, bapaknya dimohon untuk istirahat yang cukup, hindari minum es. Jika melakukan perjalanan jauh, usahakan membawa bekal yang sehat. Apakah ada yang ditanyakan? Baik, itu apakah bisa diulang lagi? Dengan pakainya, semprotkan 2 semprot ke dalam tiap lubang hidung 2 kali sehari, pagi dan sore. Cara pakai, posisikan kepala tegak lurus, letakkan ujung lubang semprotan dalam lubang hidung tanpa menyumbat